مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. دائما أبديا صلاة سلام الله. Халкъалъулго хирияб дур ХӀабиб АхӀмадида. Я Рабби, берцин гьабе ХӀабибасул хобалги рун, гьуинал махӀаздалъун, салат-саламалдалъун. Я Рабби, ризкъилъун кье ХӀабибасул шафагӀат, гьаб нижер мажлисалда данделъаралщиназе. Амин, Аллагь, я Аллагь, амин, Аллагь, я Аллагь, амин, Аллагь, я Аллагь, къабул гьабе, БетӀергьан. МархӀаба, лъикӀ щвараб РабигӀул-аввал, Расул дуниялалде вачӀараб шагьру, бачӀараб батайги баркат-рахӀматгун, ХӀабиб вокьанщиназ кӀодо гьабизе. Диналъул агьлуялъ мажлисалги лъун, мавлидал ахӀунеб хӀурматияб моцӀ, хӀалкӀвараб табарругӀ муъминзабазул, мискин-факъирасе гьарзаял къоял. Гьудул-гьалмагъзаби цоцазда рихьун, цохӀо хъизан гӀадин гӀодор чӀолеб моцӀ, гӀолилазда гьоркьоб гьоркьи-махӀаббат, рухӀанияб хӀалалъ цӀи гьабулеб моцӀ. ЦӀар берцинав ХӀабиб гӀемер рехсезе, рачӀа бусурбаби бисмиллагь лъезин, баркат-рахӀматалъул аслулъун вугев, гьесде салат битӀун сухӀбат гьабизин. Салат битӀарасе шафагӀат щолев, ШафигӀ гьев вугелъул тӀалаб гьабизин, тӀолго гӀаламалъул аминги лъидал, аманилан ахӀун хӀелун гьаризин. Гьарун вачӀарасе кумек гьарзаяв, Расуласда кверал цере ккун чӀезин, цере ккурал кверал нахъе чӀваларел, нилъерго тӀагьалгун хурхен гьабизин. Гьесул нуранияб заталда цере, хӀузуралдаги чӀун файиз босизе, хӀалкӀвараб куцалда магӀият гьабун, магӀнавияб сухӀбат камил гьабизин. Камалатал тӀокӀав гьадил умами, мажлис берцинлъизе аскӀов ахӀизин, Аллагьас халкъалъе рахӀматлъун кьурав, мукъиму суннати далиллъун кквезин. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Нилъги данделъ руго аси, нилъедаго рекъараб къагӀидаялъ гьаб жинда жани авараг саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама гьавураб РабигӀул аввал моцӀ тӀаде щвеялдалъун нилъедасанги гьесул гьитӀинабго рохел загьир гьабун, Аллагьас Къуръанда абухъе: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قل بفضل الله وبرحمته فبذلك فليفرحوا. Аллагьасул рахӀмат цӀоб нужеда щвараб мехалъ рохел загьир гьабе абила гьезда. Ил нилъее авараггӀан кӀудияб рахӀматги рохелги гьечӀелъулха. ГьитӀинабго бугонаниги нилъер рахъалъанги, нилъер ургъалида, жив дуниялдаги вачӀарав, нилъер ургъалида жинца цинги дуниялги тарав, нилъер ургъалида ахираталда вукӀинеги вугев авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, цо гьадинал цебекъинал мажлисал гьарун гӀаги нилъедаги гьекъараб букӀинарищха, хасго РабигӀул-аввалалъниги рохел загьир гьабизе. Гьанже гьанир къасисел тӀаде ахӀарал гьалбалги нужеда рихьулел ратила. Цинги гьал лъималазда лъалелги ратила, лъаларелги ратила, гьанир хисулел рукӀунелъул гьанир классал. Гьанир мадрас рагьаралдаса нахъе гьанир мугӀалимлъи гьаруралги ахӀун руго, гьанире ахӀаралги рукӀанаха, щвечӀелги хутӀун руго, гӀузраби рачана цо-цояз. Гьединго цинги гьанир ахӀун руго тӀаде нилъер росабалъан гьаб мадрасалда аскӀо кидаго рахун чӀолел, къваригӀараб мехалъ ратулел гьадинал росабалъан гӀолохъабиги. Цинги хутӀарал гьанир лъаларел чагӀи имамзабиги руго гьанир. Гьесие бекъинал цо-цо гьанир насихӀаталги гьаризе руго, цинги гьоркьосан мавлидги ахӀизе буго, цӀализе буго, гьеб къагӀидаялъ нилъеца гьаб мажлисги нухда бачизе буго. Гьанже гьанире ахӀарал гьал гӀолохъабазул хӀакъалъулъ абизе бокьила цо гьадинаб жоха. Нужеда рагӀун батила, СагӀид Афандияс, къуддиса сирругьу, абулеб буго цо данделъиялда, Къиямасеб къоялъила Аллагьас жиндие шафагӀат гьабизе изну кьунани, жинца тӀоцебе шафагӀат гьабилила мадрасалъе кумекалъе ратарал чагӀазейила абун. Гьел, цинги гьаб бакӀалде мадрасаялъул мавлидалде ахӀизе мустахӀикъаллъун нужго рати, гӀолохъаби, гьеб нужерго талихӀ буго. Цинги гьезда гьоркьосан нужеда гьоркьосаги бокьилани цо лъица бугонигиха рагӀи абизе. Цинги гьаниб абизе буго мугӀалимзабазги ха рукӀаразниги рагӀаби. ТӀоцебе дие рагӀи кьезе бокьун буго гьанив тӀоцебе мадраса гьараб мехалъ мугӀалимлъун вукӀарав, завхозлъунги цадахъго вукӀарав, гьабсагӀаталдаги гъоваги вуго ав, гъобго завхозлъунги завфермаги, АхӀмад Бакълъухъа. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Аллагьас нилъер гьаб мажлис аварагасул хӀурматалъе къабул гьабеги. Азар-азар квешал мажлисал чурулел мажлислъунги Аллагьас нилъер гьаб гьабеги. Гьанже дагьа-макъа мутагӀилзабазе насихӀаталъул жо цо-кӀиго рагӀи абилаха, гӀелму цӀалиялда хурхараб. Гьанже, гӀалайгьиссалам, аварагасул хӀадисалда буго: «من يرد الله به خيرا يفقهه في الدين», – абун. Щив чи вугонаниги Аллагьасе бокьун цо пуланав лагъасе лъикӀлъи, Аллагьас гьев чиясе диналъулъ бичӀчӀи кьолила абун. Ай, гьеле гьел чагӀи ругоха нилъ. Ай, Аллагьасе лъикӀлъи бокьарал чагӀаздасан руго нилъ, нилъее лъикӀлъи гьабизе бокьараздасан ха. Гьелъ нилъеца Аллагьас гьеб нилъее кьураб ресги, санагӀалъиги гьеб жо гӀадада биччачӀого, кӀвараб жигара хӀаракат бахъун нилъеца гьеб гӀелму тӀалаб гьабизе ккола. Цоги хӀадисалда буго, хӀадис батила ккола доб, тӀубан чияс, хӀадисалда буго жо гуро, доб ИхӀяалда хъван буго, гӀелму цӀалиялъул адабазул, 10 адабалъул тӀоцебесеб адаб хъван буго, чияс жиндир загьирги батӀинги бацӀцӀад гьабизе кколила, ракӀ бацӀцӀад гьабизе кколила лишний мехалъ, цоги гӀелмуялъ мешать гьабулел жалаздасан. Хадусеб адаб хъвалеб буго, ватӀан тезе кколила абун. ВатӀан тезе кколин. Гъоб бакӀалда гъолъие баян кьолаго хъвалеб буго, чияс жинцаго живго тӀубанго 100 процент гӀелмуялъе кьезе кколила, гьеб гӀелмуялъе кьун хадуги, гӀелмуялъ нилъее бутӀа кьеялда, цо час бутӀа нилъее кьеялда хӀинкъи бугеллъун рукӀуна нилъ. Гьеб мехалъгицин кьей кьунгутӀиялда хӀинкъи бугел чагӀи бугила нилъ. Ай, кьечӀого букӀинеги рес буго, кьезеги рес буго. Гьелъ нилъеца гӀелмуялъе кьураб бутӀаялда рекъон гурого гъолъ нилъее кьоларо. Нилъеца 100 процент кьураб мехалъгицин цо дагьаб бутӀа гурого нилъее гӀелмуялъул щоларо. Гьелъ цоги чӀахӀиял чагӀазул, вализабазул рагӀи буго: «ما وصل من وصل إلا بالأدب، وما سقط من سقط إلا بترك الأدب». Даража-макъамалде вахарав, Аллагьасда аскӀов тӀадегӀанал даража-макъамазде вахарав чиги вахинчӀо, жинца адаб цӀуниялдалъун гурого, гьеб даража-макъамалдаса гӀодов вортарав чиги адаб теялдалъун гурого вортичӀо абун. Гьанже гьеб адабилан абураб жо буго цӀакъ гӀелмуялда жаниб къваригӀунеб жо. Адаб щиб жо абунани, адаб ккола квешал жалаздасан живгоги цӀунун, лъикӀал пишабазда жиндирго нафс квегъи ругьун гьаби. Гьанже гьебги цо къокъа хӀасил бичӀчӀулеб къагӀида абунани, щиб жо кколеб абунани, тӀабигӀат берцинлъи. Диналъул вац нилъедехун вукӀине бокьулеб хӀалалъ нилъ диналъул вацасдехун рукӀин. Гьединго гӀалайгьиссалам аварагас хӀадисалдаги абулеб буго: «Акмалул муъминина иманан ахсанухум хулукъан». Муъминзабазул бищун иман камилал чагӀи ругила, тӀабигӀат берцинал чагӀила абун. Гьединго имам ШагӀранияс хъвалеб буго, адабалъул хӀакъалъулъ абунанил гьелъул рикӀкӀун хӀалкӀоларила адаб. ГьедигӀанги гӀемер бугила адабил абун. Гьелъ адаб абураб жо, адабалъе лъугӀел букӀунаро, мугӀалимасул букӀуна гьабизе кколеб адаб, воспитателасул букӀуна, гьебмехалъ нилъ жаниб бугеб бакӀалъул букӀуна адаб. Гьел кинаниги жалазул адаб нужеда мугӀалимзабацаги рицунеги ратила, гьел адабазда тӀачӀи гьабизе ккола. Адаб гьечӀого щибниги жо букӀунаро. Адаб гьечӀеб гӀелмуялъ нилъее хадуб хӀасил пихъ кьоларо. Кьезе рес буго цо-цо чагӀи шайхал, гъол гӀалимзабилъун рахъарал абунани, гъозул гъоб гӀелму жодое заралалъе бусине рес букӀуна. Мисалалъе, вагьабиял гӀадинал, гьебмехалъ бусурбабазул гьоркьоб питна кьал кколел жал сабаблъун гьагъадинал баракат гьечӀеб гӀелму щвараб мехалъ, гьагъадинал жал загьирлъизе рес букӀуна хадусал къватӀире. Гьелъ нилъеца гьеб цӀалулеб гӀелмуялда жаниб бищун кӀудияб кӀвар адабалде кьезе ккола. РетӀулеб ратӀлилъги, рега-рахъиналъулъги, кванаялъулъги, кӀалъаялъулъги, хабар бициналъулъ, тӀехь цӀали, дарс цӀали, хьитал ретӀи, кинабниги жоялда жаниб букӀине ккола чиясул адаб. Адаб гьечӀеб щибниги жо букӀунаро. Гьединго гьелда цадахъ цоги нилъеца, мутагӀилзабаца, кӀвар кьезе кколеб жо ккола гӀелму цӀалиялде кӀвар бусинаби. Нилъеца абулагъулда гьиммат, кӀвар букӀине ккола мутагӀилимасул. Гьединго чӀахӀиял чагӀазул рагӀи буго, аби буго: «Гьимматур рижал тагьуддул жибал». Ай, бихьиназул кӀваралъ мугӀрулгицин риххизарулел абунха. ГьедигӀанги къуватаб жо букӀуна бихьинчиясул кӀвар. КӀвар бугев чиясул гӀалимчиги вахъуна, кӀвар гьечӀев чи гьагъадин нухда хутӀула жинца гьабулеб жо. Гьеб жакъа бажаруларил ан букӀине бегьула, гӀелмуялъул бичӀчӀи щолечӀел жиндил ан ккезе бегьула чиясда. Гьеб ккезе жеги хекко заман буха гьеб. 10 суналъги цӀализе бегьула, 20 суналъги цӀализе бегьула, лъагӀалда жаниги Аллагьас кьезе бегьула, 10 сунидасан кьолевги вукӀине бегьула Аллагьас жинца цӀалараб гӀелмуялъул бичӀчӀи чиясе. Гьединго Фатавил Хъвартихьунил абураб кӀудияб тӀехь буго, нилъер мугӀалимасулги мугӀалимасул тӀехь. Гъолъул мусаннифасул хъвалеб бакӀалда хъвалеб буго, гӀелму цӀалулел заманалъ мутагӀилзабазда гьоркьоб бищун пагьму гьечӀеб букӀанила гъо. ТӀадчӀей гьабиялъ, цӀакъ бахъиялъ, гъосул гӀелмуялде бугеб кӀваралъ Аллагьас гъосие жакъа нилъеца пайда босизе кӀолеб гӀадинаб тӀехь хъвазеги, цоги-цоги чӀахӀи-чӀахӀи гӀалимзабаца жиндаса пайда босулеб гӀадинаб кӀудияв гӀалимчи вахъинавуна Аллагьас гъосул. Гьединго нижеда цадахъги вукӀана цоги мадрасалда, гьанже хадузаман босанани. Цо вас вукӀана, Аза МухӀаммад Азаги лъала, кигӀан гӀемер цӀаланиги дарсги бичӀчӀуларев, бицинеги лъаларев, радакье вахъунги цӀалдулев чи вукӀана, цо сон гури, кӀиго сон гури, лъагӀелаца цӀаланиги щибни жо жинда лъаларич. Ункъабилеб, щуабилеб соналде саламатаб бичӀчӀиги бачӀана. Гьанже гьаб ахирзаманалъ ункъо-щуго соналда жани диъялъул филиалазда гьоркьоб бищун лебалал мугӀалимзаби ракӀарулел ругел абун, ракӀараб бакӀалде диъялде вачӀун вуго гъов, гъоба жаниги жакъа гъура ругел завучасги директорасги бищун веццулеб, бищун цебетӀураб мугӀалим вукӀанила гъолил авла. Бищун лъималазе кӀварги кьолел, лъималазе жиндаса пайда бугев чи вукӀанила гъов. Нижеца вукӀарав чи вуго гъов, лъагӀелги, кӀиго лъагӀелалъги щибниги жинца цӀалараб жоялъул жинда я бичӀчӀи букӀинчӀев, нусго нухалъ цӀаланиги нахъисеб къоялъ мугӀалимасде дарс цӀализе кӀолеб букӀинчӀев чи вуго гъов. КигӀан щиб гьабунаниги, жинца гьаб байбихьараб жо рехунги течӀого, жиндир гӀелмуялдехун бугеб рокьиялъги кӀваралъги Аллагьас ахиралда гъодинаб пайда кьуна гъосие. Аллагьас нилъее тавфикъ кьеги, хӀакъикъияб куцалъ гӀелму цӀализе, цӀаларалда гӀамал гьабизе Аллагьас тавфикъ кьеги. Вассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи тагӀала ва баракатугь. Жакъад букӀана нижер гьаниб конкурс. Гьаб конкурс лъазабун букӀана РабигӀул аввал бачӀиналдего жеги моцӀалъги цебе. Гьеб бакӀалда гӀахьаллъизе рес букӀана къелдерил бокьарав чиясе, къелеб тун къватӀивехун вугевгиха къелеса чиясе. Гьанже къелесел абураб мехалъ гьалги гьанир ругегӀан заманалъ къелеса рукӀунелъулха гьазиеги рес букӀана гӀахьаллъизе мадрасаялъул лъималазеги. Жибго тӀехь букӀана КъурамухӀамад ХӀажи Рамазановасул, рахӀимагьуллагь, «Бусурбанчияс гьаризе кколел адабал» абураб тӀехь гьечӀищха гъоб? ГӀажамалъ букӀиналъ бокьарав чи гӀахьаллъизе рес букӀана гъоба. Школаги цинги Росулъа бокьа-бокьарав чигиха. Гьанже жакъа цинги гьабураб, нижеца къотӀи кьун букӀана, гьазда бицун букӀана, доба гьабулеб кӀудияб призалда хурхичӀого, доб рикӀкӀичӀого, отдельно мадрасалдасан бергьарав тӀоцебесеб бакӀ ккурал лъабго чиясеги, гьединго школалда тӀоцебесеб бакӀ ккурал лъабго чиясеги отдельно кьезе ругин, дора кьезе ругел дол кӀудиял призал малъичӀогила абун. Гьелъ цинги хӀасил гьабураб мехалъ, жакъа гьадинаб результат кканаха гьалъул. ГьитӀинаб бугониги гьезе сайгъат руго нижеца хӀадур гьарунха. Гьанже лъабабилеб бакӀалде вачӀун вуго Курбанов Саид. Щив кколев Курбанов Саид? ВачӀа цебе. Может, рес буго мунги хутӀарал гьал местаби ккурал чагӀиги доб кӀудияб призалде рачӀинзегиха, гьанже нужеда барабуха. Мая, Аллагь гурищ хъвадиве. Гьанже кӀиабилеб бакӀалде вачӀун вуго нилъер Исмаилов Магомед. Хадур-хадурги гьаниб гӀакаллъизе тавфикъ кьеги Аллагьас. ТӀоцебесеб бакӀалда вуго Магомедов Саид. Гьав нилъего гӀумарил вас вуго. Гьайвац. Гьанже мун довеги вачӀинарда первенствоялде? Иншалла. Ая, доба первенство вачӀина, дуе 20 000 гъурущ бугин лъайха доба. АхӀе. Нижер динул гӀайну, дуй гӀоло гуреб гьаниб, Аллагьас гьаб халкъалде тӀамилаан гьалаглъи, тӀолго дуниялго нагъараб дур нур букӀинчӀеб гьаниб, чӀаго цӀа рекӀинаан, цӀер гӀадин кафуразда, зобалалъа гӀаршги курс, алжан, жужахӀ, лавхӀ-къалам, хӀакълъун дуй гӀоло бижи, гӀураб хиралъи буго. Халикъасул заталде фардал борхун ваккарав, Маккаялъул таржуман, тоге дуца гьаниж рехун, баркараб РабигӀул-аввал, АхӀмад гьавураб шагьру, барка хирияб итни, уммат бухараб сордо, салату дуде, авараг, Аллагьасул вокьулев, салам дуде, я сайид, мурсалиназулеб таж, Мавлая, салли ва саллим даиман абадан гӀала хӀабибика хайрил халкъи куллигьим. Даиман абадияб салат-салам лъе, Аллагь, халкъалъулго хирияв дур ХӀабиб АхӀмадида. Цоги къасен тӀаде ахӀарал нилъер хӀурматиял гьалбазда гьоркьов вуго нилъер аскӀоб цун бугеб школалъул директор Мурад. Цинги Мурад лъаларев чи ватиларо гьанивха, гьев чи мадраса рагьалас нахъин абизе бегьула, мадрасаялъе чед чӀезабулев чи вуго. Цинги гьеб гуребги, Мурад, бокьилаан цо дур рахъалъан. Нужги гӀемераб заманалъ нужерго цӀалиялъул къагӀида, цинги мерхьун тӀупарал чагӀи ругелъулха, цо нижее нужеда берцин бихьараб насихӀат гьабизе, мугӀалимзабазе батаниги, цинги методикалъул рахъалъ, мутагӀалимзабазе батаниги, цӀалиялъул рахъалъ, цо дагьаб жо бицине вачӀа цебе. Ассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи ва баракатугь. АлхӀамдулиллагь, шукру рицӀ буго хадуб-цебе Аллагьасе. Школалда исламалъул бицинеги рес кьураб, мадрасалда, цинги школалъул хӀалтӀухъабазеги бицине рес щвараб. Гьав кӀалъалезул бищунго, цинги кӀалъазе махщел гьечӀоги дун ватила, цо-цо кьо-кьо ГӀурусалъ бачӀанани нужеца гӀайибги гьабугеха. Вот, можно было бы сказать, наверное, очень многое. Но я сегодня хочу рассказать про одну свою историю. Это, кажется, 98-й год, кажется, был. Я ещё учился, уже учился на третьем курсе юридического факультета. Гьанже дие бищунго бокьун букӀараб жо букӀана, къуддиса сирругьу СагӀид Афандиясухъе ун хадув, дие бокьун букӀана гӀелму цӀализе. Гъоб мехалъ дида лъалеб букӀинчӀо, я не знал, как к этому отнесутся мои родители, и поэтому я решил поехать в селение Бакълъухъ, ана дун дове вилълъун, втайне ото всех. Рокъобги бицинчӀого дове щвараб мехалъ, дова ватана дида ГӀабдуллатӀиф Пинкула мадрасалъул нухмалъулелъул, дова ватана дида дова. Дове щвараб мехалъ дос дида абуна, общежитиеги гьечӀилаха, жаниб чӀезе бакӀги гьечӀила, цинги рукъ кквезе кколила, цинги квен-тӀехалъеги гӀамал нужеца гьабизе ккелин абун. Гьанже додин ургъелги ккун дун тӀадвуссана довас. Гъолдаса пашманаб къо жакъа къоялъги дир батиларо. И гъолдаса хадугиха, Аюб-хӀажи вукӀана мадраса бачунев дибирлъул вас гьумада вугев заманалъ, аздаса лъараб цо хӀарпалъухъ жакъа къоялда ругел дир чамго батаниги, дипломазухъ дица кьолароха. В психологии есть такой закон Парето называется. Этот закон означает, вот, если в обществе и в другой любой сфере, если 20% она здоровая, то остальные 80%, они тоже будут здоровые. Жакъа къоялъ гьаб дуниял пасалъичӀого букӀине кканиги, цинги хасго гьаб дин пасалъичӀого букӀине кканани, гьале гьаб 20% мутагӀилзабазул, если вы будете здоровы, то и всё общество будет здоровое. Цинги нужеда ккоге жакъа нужер цӀалулеб гӀелму. Цинги магӀна гьечӀеб бугилин, эбел-инсуца ритӀун яги цоги кинаб букӀаниги гӀиллаялъ цӀалулеб жо бугин абунха. На вас лежит огромная миссия. Огромная миссия в сохранении вот нашего общества. Получается, вы 20% этого общества. Если вот эти 20%, если вы будете на истинном пути, то считайте, вот эти 80% от этого пути не собьются. Вот это вы должны уверенно знать. Цинги цӀалул данчӀвалел захӀмалъибиги гӀемерал рукӀунарищха, школалдаги рукӀуна. Нужедаги батӀаго рукӀунаро данчӀвачӀого. Ал мугӀалимзабаз абулеб жо бугоха, тӀоцебе гъолъул пихъ кьогӀаб букӀаниги, хадуб тӀагӀам гьуинаб букӀунин абун. Нужеда рихьулел ратила, вот ваши сверстники, те, кто старше, может быть, вас. Там кто-то на машине катается, цинги яги тирасулел, яги цогидаб гьаб дуниялалъул цӀалиялда ругел, цинги гъол берцин рихьулел ратаниги, это у вас будет. Аллагьасул динги кӀодо гьабурав, Аллагьги кӀодо гьавурав чи Аллагьас кинго кӀодо гьавичӀого толаро. И хотя я сегодня работаю директором школы, но я основное своё предназначение вижу в служении исламу. И пока это у меня получается, я буду на этом посту. Аллагьас тавфикъ кьурабгӀан заманалъ. И вот когда пользы от меня там не будет, и меня там не будет. И вся эта сфера общества, гьаб дин гуреб цогидаб, должна служить вот исламу, вот исламскому обществу. Вот это наше предназначение. А так кинабго диналъул кьучӀ пара букӀунаха нужеда. ХутӀараб тӀад гьабулеб жо нужее кумекалъе букӀа, гьаб обществоялъе кумекалъе бугеб жо гурого, нижехъ бараб жо букӀунаро. Нужеца тани, нуж чучлъани, хутӀараб обществоги чучлъула. МугӀалимзабазеги, например, нижеда малъулеб жо буго хоб. Ниж педагогика проходить гьабурал чагӀи ругелъул, институталда, университеталда нижеда малъулеб жо буго, методика преподавания абураб жо букӀуна хоб щибалъул. Гъура ункъгоги щугоги соналъ проходить гьабулеб предмет буго гъоб. Гьанже гъоб мадрасалъул мугӀалимзабазда гъоб проходить гьабуларелъул гъоб, цинги гъоз жидерго опыталда рекъон, жидеда малъараб къайдалъ, гъоб къайдалъ кьолеб букӀунелъул дарс. Гьанже нижеца къваригӀараб кумек бугонани по методике, цинги кин бичӀчӀизабулеб, лъималазда бичӀчӀизабулеб къайда, цинги чамги батӀияб къайда, тип памяти, мышления, внимания букӀунелъул лъималазул. Гьелъиеги нижеца бажарараб кумек гьабила, цинги гьелъие хӀадуралги ругоха ниж. А так, жакъа дида гьикъанани, вот, дур бищун кӀудияб рохел щибин абун, алхӀамдулиллагьин абила дица, жакъа дир вас цӀалулев вуго мадрасалда. Гьанже гъов, кигӀан гьитӀиналги гъосул успехал, гъоб буго дие бищун бохараб ракӀ бохулеб жо гъолдас. Нужедаги лъай, мутагӀилзабиха. Нужер эбел-инсуе бищунго хирияб жо буго, рохараб жо буго нужер гьаниб цӀалулел ругел успехал. Цинги с огромной надеждой, цӀакъго кӀудияб надеждаялда ритӀун руго эбел-инсуца нуж мадрасалде. Цинги гьарулаха нужее цӀалул икъбалги гьарула, успехов. Цинги гьеб эбел-инсулгиха ракӀ бохизабизеги, цӀалулъ нужее тавфикъги, гьединго мугӀалимзабазде хӀалтӀулъги, лъималазда дарс бичӀчӀизабизе тавфикъ нужееги гьарулаха. Цинги нижеда бажарараб къайдалъ, цинги бегьараб жоялъе кумекалъе нужее хӀадурал руго. Щиб къваригӀаниги. Ассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагь. Школалъул районалда батаниги, цоги-цоги бакӀалда гӀебеде батаниги, бугеб обстановка, цинги гьенире цо-цо бакӀалде хӀатта жеги нилъер муфтияталъул хӀалтӀухъаби риччаларел бакӀалги камун гьечӀоха Дагъистаналда. Жакъа гьаниб абизе кӀола, кигӀан цинги нахъе къачӀого, барахщичӀого. Нижее расги ургъел гьечӀо гьалъул, хӀатта жеги нижеда кколебгицин хӀалтӀи гьаз гьабулеб буго, гьеб мурад нужее гьелъухъги буго, азарго баркала. Цинги, «Ман лам яшкурин наса, лам яшкуриллагь» абун, гӀадамазе баркала кьоларев чияс Аллагьасеги кьоларо баркала. Нужее гьелъухъ баркала буго, Аллагьас гьаб нигӀмат нилъ цадахъ рекъон хӀалтӀи даимлъиги тӀаса босулареб батаги Аллагьас. ГьечӀеб бакӀалде буг, цинги кьезеги кьеги. Ай, нусаб батаги батаниги. Къуръаналъул аслу буго Расуласул нурлъидал, салават битӀанагӀан хӀатӀилъулеб чӀоларо, гӀибадат гьабулесул гьури гӀадин хьвадулеб, шайтӀаналъул сихӀруги салаваталъ бухӀула. АхӀун жиб битӀанагӀан ТӀагьа вохи гурони, гӀужбугун риялъул рагӀал элда хъваларо. Ахир гӀамал цӀалелъул цӀадирабада аскӀоб, цӀикӀкӀун ккарал мунагьал гьелъ рахчузарулила. РакӀ гъафулаб гӀибадат гӀададахун унила, хириясде салават сундулъго хӀалтӀулила. ХӀузур гьечӀеб зикруялъ асар гьабуларила, амма салат битӀизе батӀалъиго гьечӀила. ГьедигӀан жиб хирияб, Халикъасги битӀараб, битӀизин нилъецаги аварагасде салам. كلهم даимаб абадияб салат-салам лъе, Аллагь, халкъалъулго хирияв дур ХӀабиб АхӀмадида. Амин, я Аллагь, я Аллагь. Амин, я Аллагь, я Аллагь. Амин, я Аллагь, я Аллагь. Къабул гьабе. ГӀали асхӀабасул, радияллагьу гӀангьу, руго цо рагӀабиха. Гъол имам ШафигӀиясуланги батула цо-цо тӀахьазда хъван: «أخي لن تنال العلم إلا بستة، سأنبيك عن مجموعها ببيان. ذكاء وحرص واصطبار وبلغة، صحبة أستاذ وطول زمان», – абун. Гьелъул магӀна: дир диналъул вац, дуе гӀелму щолелила анлъго жо букӀун гурого. Анлъабго жо рехсолеб буго гъос. ТӀоцебесеб ذكاء, гӀелму босизе бугеб цӀодорлъиха, махщел. КӀиабилеб гӀелму тӀалаб гьабулев чиясул гӀелмуялдехун бугеб хъантӀи, рокьи, гьаниб цебехун АхӀмадица бицухъе гьиммат. Лъабабилеб واصطبار, гӀелму тӀалаб гьабулаго сабру. Гьебги бицунани, гьелдехъги баккабахъи гьабуна АхӀмадица, нилъеца тӀолго нилъго гӀелмуялъе кьечӀунани, гӀелму бугила гъоб чӀухӀараб жо, цадахъ цоги жо къабул гьабулареб. ХӀакъикъаталда гӀемер-гӀемералъул руго, мисалал, мутагӀалимзаби цадахъ добаги гьаниги цӀализе лъугьарал. Дица имеется в виду светскийха, и цохӀиябги щвечӀогоги хутӀарал. Руго, къанагӀат ругонаниги, кӀиябго босизе кӀваралги, гъодинал рукӀине кканани, вукӀине ккола гъолъие лебалав чи, махщел бугев, гьунар бугев чи. ГӀемерисеб мехалъ, гъоб цояб гурун цадахъ бачизе кӀоларо. Цинги рукӀуна цадахъго гӀелму тӀалаб гьабулаго, гьанисан цоги дуниял гьабулебгиха, гъобаги успешный рукӀине къваригӀарал, гъобаги опять-таки гъобго кутакалда лебалав чи вукӀине ккола цадахъ бачизе кӀолеб кӀиябго. Дов, рахӀимагьуллагь, Абу ХӀанифа вукӀарав гӀадинха. Досулги кутакаб бизнес букӀарав чи вуго дов, бажарулеб бугонани, ну, обычно букӀунаха, цояб гурони щоларо яги цохӀияб щвечӀого хутӀула. Гьединго буго гъоба хъван ункъабилеги ва булгъат абураб жо ккола. ГӀилмуялдасан цоги жоялде машгъуллъичӀого, дуниялалъул рахъалъан тӀуварав вукӀине. Ай, дуниялалъул магӀишат гьабизе машгъуллъанани, гьанисан гӀелмуялъ квалквал ккечӀогоха, вале гьеб рахъалъ цо буголъи букӀин буго гъолъие шартӀ. Гьанже нилъеда лъалаха, нилъер мугӀалим ГӀусман-хӀажи, цинги доб мехалъ буголъи кинха букӀунеб, ас гӀемер бицуна, жакъа гӀадин мутагӀалимзабазе гӀемер чагӀаз гьабулаха кумак. Цинги гьадинги жакъа вихьулев мадрасабазда майилан абун тӀокӀалъ иш гьечӀого кваназеги нужее кьела, кканан ретӀизеги кьела абун гьоркьоса къотӀичӀого ахӀулел инсанги буго нилъер Инсан фондалъул чагӀи, нижер мустахӀикъал чагӀи ратанани жидеца чӀезабила гьезие. Цинги мугӀалимас абула, гьеб нижее кумек гьабизе кколин абун ракӀалде гӀацин кколароанила, кумек гьабулев чи гӀаданги вукӀунароанила. Гьелъул гӀаксалда добасан хӀукуматалъул рахъалъ, гьанисан гӀадамазул рахъалъ мацӀ гьарулел цоял рес бугощинаб кокол гьабунха гӀелму цӀализе. Единственный вукӀанила цо бакълъа кӀуди, къуддиса сирругьу. Цинги гӀемераб жо нахъа тарав, гӀемераб жо гьелъул рахъалъ бихьарав, чӀамарав чи вуго. Цо асул жиндирго гӀелмуялъул нухалъул цо дагьаб жо бицани бокьиланха. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Ассаламу гӀалайкум, тӀалибзаби, мугӀалимзаби, Аллагьасул салам лъикӀ киназдаго. АлхӀамдулиллагь, алхӀамдулиллагь. Кутакалда рес гьабизе ккараб хӀал буго жакъад. Цинги гьанив гӀолохъаби нужеда щиб лъалеб гьукъараб заманалъ букӀараб хӀал. Нижер жакъад гьаб эркенлъи Аллагьас нилъее даимлъаги гьаб. Гьалъе кутакалда шукру гьабизе ккола, шукру ккола гьаб, алдаса букӀине кколеб пайда боси. Цо тӀоцебесеб гьеб. Цинги гьанже гьас дирго жо алъул бицунха, дир цо рахъалъ нахъасан чиги рукӀунел, дир эмен вукӀинчӀаниги дунги вукӀунароан гьадинан. Эмен инсул щибниги вукӀинчӀо, лъималазе лъай щвегурониха. Дун гъоре цӀализе, медучилищелъ цӀализейилан унесда унев вукӀана хеве. Цинги дида абун бугана инсуца, мунила гьаниб росулъ школалде унеб маха гурони, тӀокӀаб росулъ чи толев вугин цӀализе. Школалде унеб маха рокъов радал как базе 2 сагӀат гъуран вахъине гьавун, цӀалдезавулаан дун гъос. 2 сагӀат гъуран вахъинавулаан радалъе. Школалде иналде цинги жуз Къуръан цӀалинаги цӀализе толаан. Ну, дица гьесул кӀаршанилан ватла, гьале тӀубан цӀализе кӀаршан лъаларо, амма цӀализе гьадин тола. Цинги гьанже школалъул дарсал гьаризе рокъор гъос, дица рокъор дарсал гьаруларо. Щайин абуни, гъос нагагь дица школалъул къватӀиб бухъин лъугьани, балагьила, балагьила гьасда, лъицани абизе кколали гьасда гьаб школалъул гьабин абун, аб цогидалъе дарси тухулукъ ватиларха дун. Цинги эл цинги дица дол школалде росул тӀахьал дура, календуралда лъун толаан, унеб маха тӀехьал разбирать гьаризе гӀолара дун цӀеран тӀахьал росун уна школалдеги. Цинги кӀилаги кколаан гӀезегӀан, кӀилаги кколаан, щибалъе гьаб рокъоб хъвалеб жо хъачӀо хутӀелъ рукӀуна гӀемерисел кӀилаги. Гьанже Аллагьас цо гӀажаго гъодинаб цо четверталъе кӀил кабри дихъ гьечӀо. Цинги дица рокъоб бугеб къварилъиги бицунароанха. Цинги перерывалда цоясда дарс бицине гьабун, къокъаб жо бицине гьабун, гъодин бицунги ворчӀулаан. Цо нухалъ доскалда вуго чиясухъа, рокъоб гӀемераб цӀалулеб бугелъул Къуръан жоги-ха, бисмиллагь, бис абураб борчӀулаан дикӀ асе къватӀибе. Киналго гьадин ралаан дихъ. Учительги валаги вана, гьагъадигӀанги гӀадаб жо лъун букӀана гъовха. Гьеб школалъул гӀезегӀан цинги рокъо къацӀалдезавун, гьанже школалъул гӀараб махалъ толарелъул, я цӀализе ине ккола, я лъуни колхозалъ цинги хъутаде витӀизе ккола, цинги эл цинги ине бакӀ балагьулеб букӀан дие инсуца. Гьаниб бакӀ щоларогун дова Ташкенталда ритӀил рагӀулила, цо цӀализе цо кӀиги чи абун рагӀун, цинги гьанив цо Кудалиса МухӀаммад вукӀана гъова, лъикӀав цо гӀалимчи вукӀана гъова, гӀемерал чи тӀаде хьвадулев, гьесул вас вачӀана гьаниве, цинги гъоб квас къекалъул тӀалаб гьабизе гъванав хӀалтӀухъан вукӀун вугьав. Гъов цӀалулевги вукӀун, цинги дабжуги букӀун, гьев дир инсулгун лъай-хъвай ккун, гьанже гьесул эменги лъан, гьанже ас дун витӀулев вуго гъове, гъосухъ айла, гъосинги дова муфтиясухъ гъун гъоз дубе ине щоларищали балагьизе цӀализе, гъозе щибни мурад гьечӀо гьадин цӀализе гурин инсулахъ. Цинги дун цинги гъовеги инчӀого, гьадин экзамен кьезе ара гъове. Экзаменалъеги бищунго захӀматаб письменалъе чи ункъили ккун вукӀана, хадуб устналъе кӀиил лъугьана. Аллагьасул талихӀалъ. Цинги дие гьаниса унеб маха эбел кьургун инсуца гӀараси кьун букӀине кколайда. Цинги гъосие дун гъодинаб къван цӀали къваран вучӀелъул, гьанже гъов кӀил щвараб маха ана дун гъове, гъов ас абурав чиясухъа гъове, Кудалиса МухӀаммад гъове. Гъов дунги вачун гъов муфтиясухъа вилълъана гъов, Къарахъа вукӀана гъов, МухӀаммад ХӀажи, амун цо муфти вукӀана гъов. Гъос абуна цин гьечӀила кӀиго лъалжани, лъаз кӀикӀи чи унила гьебги паланги тӀуман бугила гьечӀила бакӀина абуна гъосги абуна. Гьанже абула ас жиндир гьанив вачӀалихъ хадув бокьани гьадинан, гьанже цо тӀалде вахъине хьула, лъугьа жиндир гьанив вачӀалилан. Гьанже хадув карби бицен инсуда. Гьанже инсуда цинги дун гъос абураб заман щвелдаго витӀана гъове. Гъосул гъове. Гьанже гъова шагьаралда цинги лъаларелъул мадугьалихъ вуго чияс щибали вуголи, элъцин шагьаралда гъадинаб жоялъе даб рахчи-рахи букӀун, гъосул гъова вукӀана. Цинги гъос вас гӀадин рокъой, жиндирго рокъойги вукӀун, цинги лъикӀ маха гъадина цадахъ вукӀана гъозда. Гьанжер цӀала-мусги вукӀана гъосасан, эл цинги дица гъосул ва боцӀи букӀана гъосул, рак бахъулан гъосул, боцӀуда рехьлъун унаан гъое, умаха гъоба, гьанже гъоб школтун гъоркьехун ахал гунгунчӀун гъура-гъура боцӀуда унаан. Гьединаб жоги гьабулаан дица гьесул цӀала-мус вукӀиналъ гъосул чербалдагун махалъ. Гьенже хадусинги данде лъана ГӀасан МухӀаммад, рахӀимагьуллагь, гъовги вукӀун вуго гьединго, Цинги риидал къадал гьарун хӀалтӀун, хаса-хасаласинги кив ватани гьесул цӀаларав чияс асуе кӀуна, гъанир гӀелму тӀалабулев вукӀун вугоха. Ани магӀарухъ жо ккечӀеб мехалъ лъарагӀалде кӀун гъова доргели лъарагӀасухъги вукӀун ва цӀалулев. Гьединлъи нилъерго магӀарул гӀадин лъала гъоса лъарагӀа мацӀги. Ва лъарагӀасухъе ун гьединан кӀвар гьабун, гьелев кӀиго дунги гъовги кӀиго чи рукӀана районалдасан цӀалулел гьамахалъ. Гъурасинги кӀиял данделъана, гъоги вачӀана, гъо тӀаде данделъана, гьанже гъосасан цӀалана, гьанже гъовасан гъура рукӀагосинги цо заманалъ гьоцӀалъи вукӀун вуго, ХӀажияс МухӀаммад абун вукӀана гъов, кутакачи вукӀана гъов, гъовгун данделъана гъура лъикараб гӀилашиб гьабицинеб, гъос абунасинги нужер бокьин лъуре рачӀинеб, гьоцӀалъи рачӀинеб абун. ГӀаса МухӀаммад цӀакъ гӀадамасул хӀал лъай чи ватӀана гъо, гъосул бицанихъо диги рокьулъ гьумар гъосухъ. Цинги рилълъана халлъуре, гъос абухъе лъуре рилълъана хасинги лъура, бана щугана сон бан батила гъос аскӀоб. Гьеб бакӀалда ниж цинги хутӀанаха, цо хӀукму батана къварилъи гьабичӀогон, гъосул васасул, Анасилан вас вукӀана гъосул, парторглъи вукӀана гъо, главбухгалтер вукӀана гъо, гъосул гьудал вукӀун вуго цинги секретарь райкомалъул вукӀарав, Мухунзахъоги райком. Жиги чӀаго рагӀула гьев. Ас цинги гӀурбилъигес, Аллагь разилъигес гьасан. Гьев цинги гьесул лъайхъа букӀиналъ ва бахчун хутӀана цин ниж гъураха. Кинха рукӀинел гъов къадахъ, къадал гьаруй сарукӀана гъов, дун цин артиалдилъун хӀалтӀухъан вукӀана, къаси сардилъ унаха гъуре дарс цӀализе. Цо-цо чагӀаз лъалел рукӀунатила, гӀемерисан чагӀаз лъалел рукӀинчӀин гъура. Гъов вукӀарав парторгас, цинги гъовго дибирасе гӀакъуба кьун, дуца гьаниб лъималазул жо малъун рагӀула гьаниб, гӀаса васги рагӀула духъан цӀалиман гъов, гьезев гьечӀо чиясе гӀакъуба кьун вас, ниж кири ругел гьесин лъалел рукӀунчӀо васда. Гьедин тӀурана гьаниб жеба алда. КӀиго нуханиги васас цинги нахъе айнам барака бачӀине бегьулинам нахъе инги ритӀун лъос ахӀун ид нахъе юн вукӀана. Гьенаса лъуре гӀизан гӀарзаги рукӀун рачӀунелха. Гьев мухуловинам чи вукӀана гьев. Цинги досул чӀужуялъ рукӀун жакъагин лъер Анасас гӀарзалъ вачӀани ханабун, васас гӀарзалъ рукӀун лъугьа ниж гъура ругинан цӀалилан абжабизеха. Лъо чи додинавгин чӀани, ниж гъура кин хутӀир рукӀарав. Ниж гъура ругел заманаялъ гӀоротӀа 90 сон барав чи жанилъун вукӀана лъималазда Къуръан малъулев ватунин абун. 90 сон барав чи. Гьев чи къватӀив виччачӀо, къватӀив хӀукмуялдаса ахӀи бахъиналъ гӀадин гурого. Гьединаб заман букӀана гьеб. Аллагьас цо бакӀалда ниж цӀунанаха гӀажаибго хасинги. Цинги бакӀалда цинги гьедин къаси-къаси гӀадамаз лъалареб мехалъ къаси гъури ун дарс цӀалун рукӀунел чагӀи рукӀанаха нижха. Цинги ва шуравги мехалъ дир цинги лъикӀаб ретӀел букӀинчӀо къватӀив вахине кканани. Цинги гъозул, мерсиб гъозул лъималазул рехун тараб ретӀел гъозиги гибгона ретӀун. Гьанже гьани эхеде щвараб мехалъ инсуда абиларищ цо гьадинаб цин лъикӀаб ретӀел гӀайир босилавун, гьелъ мун къватӀив вахъине гьавиладайин абуна инсуца. Киноминали инеш мехалда мун къватӀив вахъине гьавиладайин абуна инсуца мехалда дида. Цинги гьелединаб нахъа гъов вукӀинчӀани дунги, дица щибха, дунги житлъунароан, Аллагьасул талихӀалъ гъодин щванаха гьебха. Гьанже гъосдасан балагье мун, ГӀаса МухӀаммадасан тӀибитӀаращинаб балагье мунха. Ва ГӀаса бугеб гъосдасан, Бакълъухъ бугеб гъосдасан, ва Буйнакскалда вукӀана гъов, цинги гъов мугӀалимзе мударрислъун вукӀана гъов гьезамахалъ, ва дарсиялда. Гъосул гьадинго рокъор хьвадал чагӀи рукӀана. Я Аллагьас цинги гьаб гьанже балагье мун буго эркенлъи бихьизе. Амма эркенлъи бугеб мехалъ тухлъи букӀине вахъа нилъергоги. Адам тӀаса масуго адам кӀвар кьечӀо букӀине буго мехалъ, гьадин кӀвар кьезе кколеб букӀана гьав щвалареб букӀиналъ. Гьанже, мутагӀалимзаби, гьаб нилъер заманаялъул жинда тӀад араб заман бищунго лъикӀаб жо буго гӀелму тӀалаб гьабулеб араб заман. Гьелдаса лъикӀаб жо тӀад инсанас цинги гӀумру тӀамуларо. Гьеб кигӀан кутакалда къаси сордо борчӀун къад-къал ккун гӀибадат гьабулев чиясдаги цеве кколев вуго гӀелму тӀалабулев чи. Щайин абунани, Аллагьас Къуръаналда абун бугелъул, дица цинги гӀадамалги жиналги рижинчӀила жинде лагълъи гьабизе гӀоло гурони абунха. Гьанже гъо лагълъи гьабизе кканани, лъазе кколарищха лагълъи гьабизе? Лъазе цинги, гӀибадат гьабулев чияс кигӀан гӀемер гьабун щибго лъачӀо гьабунани гъосул пайда букӀунарелъул. Гьеб гуребги гӀибадат щиб жо гьанжир? ГӀибадат, как бай кӀал ккогиги гӀибадат ккола. Цинги кьижиги гӀибадат букӀуна. Ва Аллагьасе гӀибадат гьабизе чӀаголъиялъе гӀолойин абун кьижулев вугонани. Цинги хӀалалаб магӀишат гьабизе гӀоло хӀалтӀиги гӀибадат букӀуна. Лъималги жинда хьихьизе хӀалалаб магӀишат гьабулаго хӀалтӀиги гӀибадат ккола. Гьединго цинги щинаб багъараб щинаб жо гӀибадат ккола, гӀелмуялда рекъон хӀалтӀанани. Гьеле гьеб жо буго, гьелъие гӀоло нилъ бижунелъул, гьанже Аллагьас нужее бищун талихӀал чагӀи ккола, гьадин гьеб жакъаде гӀелму тӀалабиялда тӀад ругел чагӀи. Нуж цинги эбел гьелъие гӀоло гури, цинги гӀемер доб гьечӀого, цинги гьаб цӀакъ чӀухӀараб жо буго гӀелмуха, гьаниб абиги абун гьеб, жиндаса цоги жо тӀалабулев вуни щоларевха. Цинги гьелда релълъараб жо чанго ккараб мисалги бихьана, яни халалъила гьабицани. Цинги Аллагьас гьаб гьадинаб эркенлъиялдасан пайдаги босун, Аллагьас нужее тавфикъ кьеги гӀелму тӀалаб гьабизе. Нужедаса цоги-цоги. Валлагь, гьаб кӀиго цохӀо гӀасам битӀарабщинаб, валлагь, гьадин. Гьанже гъоб жиндаса араб лъицалъе малъаниги анщинеха гъосе бачӀунеб. Цинги пайда букӀуна гъолъул, гъоб мугӀалимасеги букӀуна гьединго, нужедаса букӀуна гьединго, нужедаса кканщинаб, лъикӀабщинаб жо хайру нужеги бачӀуна. Ассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи ва баракатугь. Цо нухалъ МочӀолъ гӀасаб мадрасалда дун гьадинго тӀаде ккана гъове, цо данделъи букӀана гъоба, МухӀимаги жо гъове заманха. МухӀимаца абулеб батун букӀана гъоба мутагӀалимзабазда: «МутагӀалимзаби, нижеца жакъа нужее гьаниб гӀемер жо бугила гьукъунха». ЦӀар-цӀар ккун бицунеб букӀана гъос. Кинабго жо нижеца нужее гьукъун бугила, нужее гӀелму щвезе къваригӀун. Цинги жакъа нужедаги кколеб батила, гьабги добги, цинги телефоналги хутӀарабги, нижеги бокьилан абун. Мадрасабазда гӀуцӀараб система буго, мутагӀалимзаби, нужее гӀелму щвезе къваригӀун. Цинги цо дагьаб цебегӀан букӀана нижер поваразулгун цо собрание гьитӀинаб. Гьанже повараз нижезе гӀарз бахъулеб буго, гьаб лъималазила тукадаса босулеб жоялъ, ролтонал бицандаз тӀоцереха, лъимал кваналел гьечӀила абун. Гьанже гьенире гьукъананиги нужеца абилаха, гьукъулел ругилан абун. Нахъеги абулеб буго, нижер мурад буго нужее лъикӀлъи гьабизе, нужее гӀелму щвезе, нуж цинги сахлъи бугел рукӀине. Гьелъ дица гьарана, гьал гьанире къаси киналго ахӀунги руго гьал нилъер тохтурзабиха. Щайгурелъул, кидаго нижеда аскӀоги ратулел, сардилъ ахӀаниги, къад ахӀаниги, ахӀаралъуги рачӀунел чагӀиги руго гьел. Дица тохтурзабазда гьарана, гьаб нижер мавлидги букӀине буго. Гьеб бакӀалда цо нижер мутагӀалимзабазе гьеб тукадасан босулеб къайи-цӀаялъул, хасго ролтуназул заралалъул бицун кӀалъай гьабиларищин абун. Гьеб сагӀат рагӀи кьезе бокьун бугони, вугищ терапевт нилъер МухӀаммад Нур? ЩвечӀо гури. Щвезе батила тӀаде. Гьидаятул халкъилан хирияв мун вищидал, шукру БетӀергьанасе тӀолабго умматалъул. ТӀагӀам гьуинаб нигӀмат, гьоцӀо гӀадаб дин ислам, сайгъат нижей гьабидал, гьарилеб щиб БетӀергьан. Щуго батӀаяб гӀужалъ гӀибадат как тӀубайзе, гӀумру эркенаб щвейи, щай нилъеда кӀочонеб. Нечон хӀинкъун хӀелизин хӀалимав Аллагьасе, хӀелун салат битӀизин тӀолгояс Расуласде. ТӀоритӀеян гьаризин, гьидаятан ахӀизин, ХӀабибасул ишара Аллагьас нахъ чӀваларин. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. даиман абадияб. Салат-салам лъе, Аллагь, халкъалъулго хирияв дур ХӀабиб АхӀмадида. Амин, Аллагь, я Аллагь, амин, Аллагь, я Аллагь, амин, Аллагь, я Аллагь, къабул гьабе, БетӀергьан. Гьанже мадраса рагьана 14-абилеб соналъ батила гурищ гьараб мадраса? Дун мекъса ватичӀунани. Гьелдаса нахъего хӀалтӀулел чагӀи ругоха гьанир, почти уже гьеб кколаха 10 сон, гӀемер кватӀичӀого данде щола. Цинги гьедин хӀалтӀарасан цояв вуго нилъер Касир ХӀадис. Гьанже чӀолгоха расги мухьги букӀинчӀо гьесие. Гьанже гьесул хӀалтӀи жуда бихьулеб буго гӀемераб бакӀалда. Цо-цо жоялъул маслихӀат букӀуна гьаниб, дов мурадицаги бицана, бакълъухъе цӀализе илна къотӀи вахараб мехалъ. Цинги жо ккечӀелъухъа дова цӀализе, ал-маслахӀату вал хайру фима вакъагӀа абула гӀарабаз. Гьанже мурад дуеги дова цӀалун вукӀиналсан гьабсагӀат гьанив вукӀиналда нижеда, масала, дида маслихӀат цӀикӀкӀун бихьулеб буго, цо маслихӀат букӀуна Аллагьасул. Гьединго мугӀалимас бицана гъоба мединституталде документал кьезе араб мехалъ гъоба лъалареб предметги ккун гъоба кӀийлищ ванила абун, гъолъул ккараб маслихӀат бихьуларищ? Гьаб хӀадисилги лъимал гьечӀолъи цо маслихӀат батила Аллагьас хасе. Гьадин рекъезабураб гӀемер бакӀалда, гӀемер цинги щивав чи вуха гьев. Гьелъ ахирисеб соналъин абизе бегьула, гьес дида гӀемер абулеб букӀана, цинги дир хӀалтӀиги гӀемерлъун бугилан, жинда бихьулеб букӀана гъобха. ХӀалтӀиги гӀемерлъун бугила жиндир. Гьаб жо сунахъе кьезе бегьуларищин абун. Дица абунщинахъе гьесда абулеб букӀана, мун тарав чи дун гуро, ГӀусман-хӀажи вуго, досухъа илан тӀаса ккезавулеб букӀана гъов. Гьанже ахирисеб нухалъги гьанжеги бицана гьес гьеб жо, цинги дица мугӀалимасда данбана. БитӀун абунани, дицаго абуна асда гьаб, досдаса доб нагрузка тӀаса босун лъикӀ гурищин абунха, гьес нахъеги цоги нухалъги абидал, гьасги цинги добро кьуна. Гьанже гьесие гьеб рохел батилаха, нижее хӀадис битӀун абунани гьеб жо пашманлъи буго. Бугонаниги цо ракӀалдеги щвезе нижеца цо гьитӀинабго сайгъат хӀадурун гьабуна гьесие. ВачӀа хӀадис цеве. Гьаб хӀадис аб бутӀарав чияс баян цо класса босун толеб буго гьаб. Ну гьаб грамота абураб жо, благодарность абураб жо гьаб букӀунаха, гьаб щвезе кканани, цинги хасго ГӀусман-хӀажиясул кверзухъан гьалъие на самом деле мустахӀикъав вукӀине кколаха чи. Гьелъ гьаниб буго баркалаялъул кагъат. ГӀемерал соназ мадрасаялъул кассирлъун хӀалтӀарав, мухьги гьечӀого хун буго скобкабахъ, ХӀадисов ХӀадисие кӀудияб баркала, директор ГӀусман-хӀажи. Гьанже тӀаде ахӀарал гьал нилъер гӀолохъабазул мадрасаялъул щиб гьазда абулеб гьалихъа, МЧС иш бокьараб цӀар лъеха гьазда гьалар, хӀакъикъаталда нижер ургъел букӀунаха чанги-чанги жоялъул. Цинги хасаб гьабураб группагицин буго мечеть мадрасайила абун. ЦохӀо абун тараб гӀоло группаялде гьал гӀолохъаби рахъун чӀола. Гьезул цо старшийилан абун мекъсаги букӀинаро Халил вуго Муса. Халил вуго, бице вас. Ниж чӀаргӀун ратила нужеда гьанире ахӀунги. Яги чӀаргӀунищ гьечӀел, жеги-жеги ахӀейищ, нужеца абулеб бугеб. БетӀун бицани. Ассаламу алейкум ва рахматуллагь. БитӀун бицани, гьаниб къелеб бищунго бокьулеб щибин абунани дида гьикъанани хадиса абула, дидаго рекӀелъ божи абула хадиса бищун бокьулеб гьаб мадраса бугин абун. Цинги гьелда цадахъ жиба росулъ бугеб мажгитги бокьулайин абун. И гьелъие тадбир гьабулел гьел гӀадамалги рокьулайин абун. Гьелъие мустахӀикъал я ватила, ватиларо, цо дида тӀоцебего гъо МагьдихӀажиясул цо кӀалъаялда рагӀун букӀана. Аллагьасде вокьулев чи вугила, гӀадамазе польза бугев, цинги гӀадамазе жиндаса хайир-пайда бугев чи абун, Гьеб рагӀалдаса нахъего битӀун абунани, дир гӀишкъу букӀуна гьеб, кинабдай дица цо полезныйлъун букӀине гӀамал гьабизе бегьилайин абунха. Гьанже гьеб хӀакъикъаталда бугезеги буго, дир мадраса бокьула, мадрасалда цӀалулел мутагӀалимзабиги рокьула. Цинги бицунелъулха гӀалимзабаца, нуж рукӀайла яги гӀалимзабилъун, яги мутагӀалимзабилъун, яги гьел рокьулелъун, амма ункъабилелъун вукӀине вокьилароха. Гьелъ цинги гьаниве кинаниги тӀаде ахӀаралги, гьал гӀолохъабиги, дунго гӀадин гӀолохъаби руго, саназ дагьаб дун кӀудияв ватананиги, цинги дидасаги цӀикӀкӀун мадрасаги бокьулелги ратила. Цинги ниж гъоб группаялда рукӀиналъги абулеб буго, бокьараб мехалъ мадрасаялъеги мажгитазеги хӀадуралги руго. Цинги гьениб квербакъизеги гъираги букӀуна, гьанибе гьабичӀонани кибха гьабилеб? Цоги хвасарлъиги алдалъун гьаниса гурони щиб алсаха букӀинеб? Мажгиталдасаги мадрасалдаса гурони хвасарлъи щибха букӀинеб? Баракатги сундалъунха букӀинеб? Цо гӀемер жоги абиларо, цо дида пуланав чияс абунила, отдел образованиялда хӀалтӀулев чи ха, гьес абунила бицана, мадрасабазда порядокги гьечӀин, гьениб цинги гӀадлу-хейги букӀунеб бугин, школадасаги цӀикӀкӀунин абун. Цинги жанир цо-цо жанир гъоб кӀалди рехулел жалги ратулел рагӀулила, цинги имамзабаз, гъоб мугӀалимзабазулги полный какой-то образование гьечӀолъи бугила, цинги щалила ин воспитателин абун бицанила абун рагӀана дида, дида бицичӀо гьеб жо. Но дида рагӀана пулан чияс жинда рагӀарас бицарабха. Дица абулеб буго, хорошо, ратила гьенал мадрасабиги ратизе бегьила, амма гьеб жоялъул противоположность бихьизе бокьарал чагӀи гьаниб къеле рачӀайин хайну. Абу хадисезда. Гьаниб бокьаралъе санагӀалъабиги руго, жильёги буго, цӀализе ресалги руго, питаниеги буго, спорталъе заниматься гьаризе бокьани гьебги буго. Гьанже камураб жо щибха гьаниб букӀинеб? Цо-цо мугӀалимзабаца букӀа, воспитательзабаца букӀа, кумек гьабейин абун абунани, масала, мадрасалъул цо гьабулеб дагьаб хӀалтӀиялъе, яги гъутӀби рухъиялъе букӀа, яги ферма, гъуба жаниб дагьаб порядок гьабиялъе букӀа, цоги-цоги жоялъе гьабулеб батани, гьебги цӀакъ полезный жо бугоха мутагӀалимзабазе. Цинги цохӀо гӀелмуги цӀалулев вугин, цинги дида тӀокӀаб жоги лъазе кколарин абураб гьединаб жо букӀунарелъулха, мутагӀалим вукӀине ккола, наоборот, кинабгоги бичӀчӀулев, лъалев, цӀодорав, цинги дагьа-макъабаги цо махщелил хӀалтӀиги жинда бажарулев гьединав чи вукӀине ккола мутагӀалим. Особенно вукӀине ккола цӀодорав. Цинги битӀаралъе битӀараб, тӀекъалъе тӀекъабин къимат кьезе лъалев чи вукӀине ккола, дир хӀисабалдаха. Гьанже гьанисан первый курслъун хадусала букӀа, второй курслъун хадусала букӀа, нуж третий курсалдасан хадуса нахъе уналъулха, росабалъе щвараб мехалъ бищун берцин бихьулеб буго, мутагӀалим цевеги вахъун как балев ватани, цинги дагьав цеве дун дуе цо ЧӀарадинский районалде щвараб мехалъ ва риидал ватана, гьаниб бакълъухъ цӀалулев мутагӀалимас организовать гьабун гӀисинал лъималазул мадраса. ЦӀакъ берцинго бачунебги бугоан гьес цо курс лъугӀарав васаса. Гьелъинги мутагӀалимзабазде гьари буго дир, жуцаги росулъ щвараб мехалъ, рокъоб как балеб бугони нагагьлъун, рокъоб как базего бегьиларо, рокъоб как балеб бугони жамагӀат гьабун букӀине ккелаха, цеве лъугьун букӀине ккела, дузаса мисал босулевлъун букӀине ккела. Цинги цо пуланав чияс, гъоб управление, отдел образованиялъул чияс бицараб гӀадинанго, цинги мадрасалъул, цинги мутагӀалимзабазда тӀаде щибниги гӀайиб гӀунтӀизабулевлъун вукӀине бегьуларо. Такъия ретӀарав чи пуланав квеш гьавулев ватанин абун абизе бегьилароха, гьедин вукӀине бегьиларо. Цинги кӀудияб гьари буго мутагӀалимзабазда, церехъанлъи гьабизе хӀадурун рукӀа. Росулъе щвараб мехалъ лъикӀал насихӀатал гьаре, гьадин малъун букӀана жеда пуланав мугӀалимас, гьадин малъун букӀана воспитателас, гьадинаб жо битӀараб буго, гьаб исламалъул рахъ буго ин абун рукӀине ккела. Цинги щибха гьанже тӀолаб цогидас бицине, гьав гӀалимзабаздаса хадуб бицине жо букӀунаро, Аллагьас тавфикъ кьеги киназего. Цинги гьав мадраса бокьулебщиналги Аллагьас гӀемер лъайги. Цинги гьездасаги дун дагьав кӀудияв вукӀиналъ батилаха, ну, разигоги вукӀуна, и бокьизеги бокьула цо-цо хӀалтӀи гьабизе вачӀине, кӀвахӀаллъизе бегьиларо нилъ гьанир мадрасалде цо гьоркьо-гьоркьо раккизеги, гьаниб бугеб лъикӀаб квешаб бихьизеги, цинги нилъеда бицинчӀонаниги цо-цо жо подсказать гьабун, гьаб жо гьадин гьабизе бегьиларищин абунха, гьебги цо инициатива нилъер рахъалъа букӀине ккела, Аллагьас киназего тавфикъ кьеги, Аллагь разилъаги. Аллагьас нужееги Сахлъиги кьеги, вас. Нужееги гьеб Аллагьас кьураб нигӀмат буго, шукру гьабизе ккараб, ратизе мадрасаялдаги мажгиталдаги аскӀо, чанги-чанги чиясе кьечӀеб. Жакъад гӀемералъун ругел чагӀи руго, жуда лъалеги батила, рагӀулеги батила, не то что гьеб тукадаса босулеб химия, рокъоб гьабулеб хасаб цо квен тарал чагӀи руго гӀемерал гӀалимзабазда гьоркьор, гьезул бищун цевехъанилан абизе бегьула МухӀаммад Расул Саадуевги. ГьедигӀангиха жакъад естественный абураб жо гьечӀолъиялъ, цинги хӀалкӀанагӀан хӀаракат бахъулеб буго черхалъул сахлъи цӀунизе. Гьанже гьелъул гьеб рокъолъулни бицине бицинаро, гьеб тукадаса бищун заралалъун рикӀкӀунелха, бищун чорхолъ, жакъад гъолъул гӀалимзабаз, медициналъул гӀалимзабаз чӀезабурал рак унте сабаблъун ругел гӀадинащинал жалги росун, гьезда гьоркьор ролтоналги. Дида бицине лъаларо, дун гъолъул агьлу гурелъулха, просто нужеда бичӀчӀилан ккола дида къаси нужеда гьабулеб хитӀаб. Те, васе, ролтоналги, те гьеб хутӀараб жоги босе. Саламатаб сахаб квен гьаниги букӀаго, кваназе уже аппетит лъугӀулеб хӀалалъ доб жоги кванан. Гьеб жо нужеда жакъад гӀолохъан гурого мехалъ гъоб халлъиларо, чувствовать гьабиларо гъоб сахлъиялдагиха. Ну, заманалдасан гъолъ жинди-жинди хӀалтӀи гьабизе буго гъолъ нужер чорхолъ. ХӀатта нижеца гьаниб гӀелаха нужер воспитателал, мугӀалимзаби данде гьаруна, гьаздаса лъазеги гьабуна, гьаб кванилъ нужеца нужер заман-замасан хӀалбихьи, тӀагӀам гьечӀого щиб бугеб, гӀунгутӀи щиб бугеб нижеда лъазабила абун. ГьедигӀанги гьеб кванида аскӀоб нужее лъикӀлъи къваригӀун, нужее цинги лъикӀ букӀине къваригӀун хӀалтӀулел ниж, нет абун тукадаса босун ролтунал кванан, гьанже гъолъул тӀагӀам щай нужеда лъалеб гьечӀеб гьаниб кванил тӀагӀам, щайгурелъул ролтуналги гъозда релълъарас хутӀа-хутӀарал жалги гъозда гьоркьор руго, рукӀин чӀезабулеб буго кутакал усилители вкуса. Ай гъолдаса хадуб нужеда обычный рукъалъул тӀагӀам, кванил тӀагӀам лъалареб бакӀалде вачуна гъолъ чи. Гьеб гъоле-гъол жо уже нужехъ загьирлъун буго. Гьаб гӀелмуялда гӀамал гьабиялъул бициндал цо бицине хӀакъикъаталда ккараб лъугьа-бахъин цо бакӀалдаги бицун букӀана гьаб. Гъов МухӀума жуда лъалев ватила киназдаго, гӀажаибго цо гӀамал-тӀабигӀат берцинав чи вуго. Гъоркьисал какар Салагьадинаб заманалъ дун гъове щун вукӀана Ирчи-Казака базаралде, гьале гьабго мадрасаялъе къваригӀараб жо босизе абун. Гьале Халиловица кьураб списокги букӀана, цинги гьас гьав чиясухъе а абун, гьав чиясухъе унги вукӀана. Гьанже къваригӀанщинаб жоги гъосухъе кьун, списокги бихьизабун, кинабго босун бачӀана гъос, гъос дида абуна, жинда мун лъалила абун. Дуда дун лъаларила, жинда мун лъалила абун. Жив дов вагӀзабазухъ гӀенеккулила. Жинда цогиги лъалила нужер районалдасан Датунасан МухӀума абурав чи. Гъов вукӀана жиндир Буйнакский шагьаралда вугеб мехалъ, мадугьал вукӀана гъов рукъалъул абуна гъос. Цинги гьаб жинца кьураб жо пакет, гӀезегӀан жо букӀана, гъажан суммаялъ жо букӀана гъоб. Цинги гьалъухъ гӀарац кьогейила жиндихъила абуна. Ва дица гъосе махсара гьабуна, щай вас кьоларе гьаб цо 100 гъурущ гӀайбосе дибирасул баракатаб букӀунеб гӀарацилан абун. Гъос абуна, бегьулеб батани тейила, дов жиндир мадугьалихъ вукӀарав МухӀумал гӀамал-тӀабигӀат берцинлъиялъе гӀолойила абун. Гъолъ бихьулесул гьабулеб хӀалтӀи. Гъоле гъодинаб мисалаз, мисалал ругони, гъодинаб мисал нилъеца бихьизабулеб бугони, нилъеца гӀемерал вагӀзаби гьаризе кколаро, нилъеца гӀемерал исламалъул бицине кколаро. Гъоле гъоб ккола гӀелмуялда гӀамал гьаби. Гьанже Аллагьас тӀоцебе диеги хадусинги мутагӀалимзаби нужееги хутӀаразеги къаси бицаралдаги гӀамал гьабизеги, гьаб жакъад нилъелъ бугеб нигӀмат диналъе батаниги, дуниялалъе батаниги, цо даимлъулеб хӀалалъ хьвадизеги, рукӀинзеги тавфикъ кьеги, гьаб нигӀматги Аллагьас нилъее даим гьабеги.